Marco, itu mobil. Hitungan ketiga kita hadang sama-sama ya. Siap, Bos. Siap. Gila, aku ah. Oh gila, minta duit. Kau lawan kau ya? Kau pencet klakson kau ya, biar habis baterai kau ya. Hah? Iya, Bang. Iya, Bang. Ya. Mana nganya sini? Ah, gitu ah. Oh, ini Marco pegang duitnya. Kita bisa makan enak di warteg. Makan di warteg. Udah nggak zaman. Sekarang zamannya makan di @mister.mafia_cafe. Alamatnya di Jalan Brigjen Katamso, nomor 47, Kasin Malang. Tempat nongkrongnya juga asik lagi. Mak, kapi mafia Marco. Cocok aja lah buat kita. Kita kan mafia. Ayo naik Marco. Bang. Pak, itu bang. Bapak orang tinggalnya. Mau kemana kau ah? Anterin sumbangan. Sini duitnya. Jangan, Bang. Ini sumbangan, Bang. Lawan kau ya, Marco. Sini duitnya. Enggak, Bang. Jangan, Bang. Mau ngelawan lagi kau ya? Ini granat nih. Ledakan jempol kaki kau ya. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Oh ngelawan kau ya? Marco, keluarin senjataku. Oh. Bang. Jangan, Bang. Itu duit sumbangan warga buat 17-an sewa sound system, Bang. Sewa sound system kan mahal, Bang. Siapa bilang sewa sound system mahal? Kau bisa sewa di Instagramnya @vinar_pro. Di sana menyewakan sound system, lighting dan juga lain-lain. Ya udah, Bang. Sini, Bang. Duitnya, Bang. Enak aja kau. Bapak kau ikut tolak peluru di SEA Games. Ada aja kau. Yuk, Marco, keluarin kita Marco. Gue sumpahin kesambar petir lo. Halo, gimana kamu? Di rumah. Ke rumah aku dong. Orang lagi sakit kok, kau suruh ke rumah. Sakit apa? Sakit varises aku yang sampai nggak bisa jalan. Ya udah deh, cepet sembuh ya kamu. Padahal di rumah aku nggak ada orang. Hah? Di rumah kau nggak ada orang? Udah nih, aku ke rumah sekarang ya. Halo? Bisa bawa motor gak sih lu? Iya bang, nggak bisa. Aduh, maaf bang, lupa bang. Sayang. Kunci lagi. Halo sayang, aku di depan rumah kamu nih. Kok dikunci pintunya? Iya iyalah dikunci. Kan nggak ada orang di rumah. Pikir nggak ada orang di rumah, kau di dalam sendirian. Nggak ada lah. Makanya aku nyuruh kamu datang ke rumah buat akan jemuran takut hujan. Aku lagi di rumah nenek aku. Aku di Bandung. Kok gini-gini aja hidup aku. Oh iya, motor aku. Umpan kecipratan sperma preman. Umpan kecipratan. Marco, udah sore kali kau pesan gojek dulu, mau balik aku. Mama aku marah nanti. Aduh, lupa matiin aplikasi gua. Ini kalau gua cancel gua yang turun performa nih. Nah, dapat bos. Nih, orangnya telepon. Oh, mana mas? Angkat bos. Halo Pak. Halo, maaf nih Pak, saya nggak bisa anter. Saya lagi di rumah sakit Pak. Alah, alasan aja kau lagi sakit. Bapak kau dipukul Rian Demasif. Iya Pak, bener Pak. Saya kecelakaan Pak, bener. Oh, ya udahlah kalau kayak gitu. Maaf lah ya. Iya Pak, aku lagi di rumah sakit nih Pak. Oh, coba kau lihat ke kiri kau dulu nih. Oh, memang bangun kok. Aduh, Marco. Oh, iya nih. Nih,